Lokraik di'ak ba maluk karena sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa MIT Press ba edisaun ohin nian. Maluk sira, programa MIT Press ba edisaun ohin nian ho nia tema maka partisipasaun juventude Timor-Leste i ba prosesu konstrusaun nasaun, ne'ebé hala'o iha salaun PAM munisípiu Ermera nian. Maluk sira, ba edisaun ohin nian sei hamutuk ho Vise-Primeiru-Ministru ba Asuntu Sosiál, Señór Mariano Assanami Sabino, hodi partilla ba ita-boot sira kona-ba tópiku ne'ebé ohin ami relata ona ba ita-boot sira. Programa MIT Press ba edisaun ohin nian ne'e organiza husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, hodi konvida ministériu, liña ministériu, instituisaun públiku no empreza públiku sira, hodi relata kona-ba dezempeñu governu, no mós programa no polítika governu nian durante mandatu nonu governu nian ne'ebé sei termina iha tinan 2028. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita akompaña programa MIT Press ba edisaun ohin nian ho Vise-Primeiru-Ministru ne'ebé hala'o iha salaun Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera nian. Loron di'ak ba maluk telespetadores no ouvintes Rádiu no Televizaun Timor-Leste ne'ebé namkari lemo-lemo iha Timor laran tomak, no mós iha fatin ne'ebé de'it. Hamutuk fila fali ho Paulino Quintas, liuhusi programa Meet the Press. Programa Meet the Press hanesan programa ida ne'ebé governu liuhusi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál kria, hodi fó espasu ba membru governu sira hodi mensalmente ka kada fulan ko'alia ho média sira kona-ba programa saida de'it maka membru governu sira halo ba ita-nia rai doben Timor-Leste. Ba edisaun ohin, programa Meet the Press, ita sei foku liu ba asuntu ida ke importante tebetebes ba ita-nia nasaun. Liuliu kona-ba partisipasaun juventude Timor-Leste iha prosesu konstrusaun Estadu. Ita hotu hatene, iha tempu rezisténsia, juventude Loriku Asuain kumpre ona nia devér hodi luta liberta ita-nia povu no ita-nia nasaun. Iha faze independénsia, saida maka juventude tenke kontribui ba iha prosesu konstrusaun Estadu ba ohin no ba loron aban-bainrua. Atu hatene di'ak liután kona-ba asuntu ida-ne'e, oras ne'e hamutuk ona ita iha tempu ida-ne'e, Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Sosiais, no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Enjeñeiru Mariano Assanami Sabino. Loron di'ak ba ita-boot. Loron di'ak. Interesante tebetebes, tanba ho tempu de servisu barak, maibé nia bele ba hola parte iha fatin ida-ne'e, hodi ko'alia uitoan kona-ba média sira, saida maka governu, polítika saida maka governu halo, oinsá fó biban ba ita-nia joven sira hodi bele partisipa iha prosesu konstrusaun Estadu. Maibé, hanesan baibain, antes ita hahú, ne'e ha'u atu introdús ba Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, katak ne'e ita konvida média husi nivel nasionál, ho plataforma dijitál sira, ho média konvensionál sira, kuaze 17 mak ne'e, orsida sei fó perguntas balu ne'ebé ke em relasaun ho tópiku ne'ebé ke ita foti. Oras ne'e daudaun hamutuk ne'e mós, hamutuk ita ne'e, ita-nia Prezidente Autoridade Munisipál Ermera nian, ho administradór postu sira, na'in-ulun xefe suku sira, karik ne'e reprezentante veteranus, juventude. No mós hamutuk ho ne'e, ita-nia Diretór Jerál husi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, asesór sira husi parte Vise-PM nian, asesór husi SECOMS, no mós entidade seluk ne'ebé ke ohin hola parte ne'e. Interesante, orsida ita sei fó tempu ba kolega sira jornalista para atu bele husu perguntas hodi haklean tópiku ne'ebé ke ohin ita foti. Programa ida-ne'e ho nia durasaun kuaze oras ida, maibé kuandu iha perguntas barak ita bele estende to'o oras ida ho balun. Atu hakarak tempu, hanesan baibain, antes fó ba floor, ita fó uluk tempu 10 a 15 minutos fó ba ita-nia vise-primeiru-ministru atu halo intervensaun kona-ba tópiku ne'ebé ke iha. Depois de halo intervensaun, ita sei fó tempu ba floor ou audience, liuliu ba kolega jornalista sira para atu bele husu perguntas. Ko'alia nafatin relasaun ho tópiku ne'ebé ke ohin ita foti. Tanba ne'e, atu hakarak tempu, ha'u fó tempu tomak ba Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru para atu fó intervensaun relasaun ho tópiku partisipasaun juventude Timor-Leste iha prosesu konstrusaun Estadu ka nasaun. Faz favor. Obrigadu. Ya, primeiru, ita agradese ba Maromak tanba nia grasa nia rahun-di'ak. Ita hotu bele hasoru malu iha fatin ne'e ho di'ak. I hakru'uk ha'u-nia respeitu ba Prezidente Autoridade Munisípiu ho ninia komponente hotu, ba haree-na'in sira, rona-na'in sira hotu iha munisípiu Ermera, no mós iha inan-aman sira iha Timor laran tomak, no mós joven sira, inan-aman sira ne'ebé maka iha rai-liur. Ya, ita-nia Estadu hahú kedas nia tempu rezisténsia sempre ho tinan joven mak barak partisipa. Ita bele dehan katak wainhira ita proklama ita-nia independénsia mós, joven mak maioria. Iha momentu kuandu forma estrutura governasaun iha 75. Depois de funu naruk, depois mós joven maka, kuandu FALINTIL sira komesa tun ba beibeik, atu bele reforsa fali FALINTIL, ne'e mak ita koñese iha 83, kuandu reinsurreisaun militár ne'ebé ke sa'e tan fali ba apoiu iha foho, ita haree iha husi kedan iha Me'ehara, mai to'o iha Viqueque, ne'e hotu mós joven sira maka ba reforsa fali. I movimentu sira ne'ebé ke tuirmai para atu bele reforsa luta iha klandestina, até akontesimentu 12 de novembru, ne'e mós organizasaun juvenil mak barak. Akumulasaun de rezisténsia ne'e, i depois de kuandu opsaun sai ona, akumulasaun ne'e mak mai iha PJLA, Presidium Juventude Loriku Asuwai. Ne'e organizasaun juvenil hotu-hotu iha laran ne'ebá, iha momentu ne'e ha'u ho maun Juvencio Martins maka hanesan koordenadór ba presidium ne'e, mas presidium ne'e lideransa hotu-hotu iha laran. Iha OJETIL, iha OBJELATIL, iha Sagrada Família, iha RENETIL, iha IMPETU, iha Fuan Domin, iha organizasaun lubuk ida, ne'ebé maka ha'u la temi ida por ida, maibé ne'e lideransa koletiva para atu hasoru eleisaun iha momentu ne'ebá. Entaun, iha momentu ne'ebá, ita iha CPCC, ne'ebé mak forma direta Komandu da Luta, ne'ebé depois de Dare Segundu remata iha Jakarta, forma CPCC, Komisaun Planeamentu i Koordenasaun Kampaña CNRT. Joven sira hola parte ne'ebé? Hola setór hotu-hotu iha laran. Ida setór média, ne'ebé mak lidera husi maun Lasama iha momentu ne'ebá, média i komunikasaun sosiál. Ne'ebé mak harii mós Voz Populi. Voz Populi iha momentu ne'ebá. I ida seluk maka momentu ne'e ha'u responsavel ba, koordenadór ba Departamentu Mobilizasaun Polítiku. Maun David maka ba departamentu ba interiór nian, i depois esteriór maka maun Azio Pereira, ho koordena maka Amu Filomeno Jacó, Mark Kairos, ne'ebé nia kódigu ne'e Mark Kairos iha momentu ne'ebá. Entaun, bele dehan katak joven inklina iha partisipasaun tempu rezisténsia ne'e másimu. Ho idade joven hotu. Idade joven barak. Até ita bele dehan katak transformasaun konsistente husi prosesu luta nian, husi kedan be ASDT ba Fretilin, mai iha CRN, mai iha CNRM, CNRM ba CNRT rasik mós, determinasaun, joven maka determina. Kuandu iha Penício, atu halo be mudansa ne'e ba saida, depois de RENETIL fahe tiha ba tolu, ida Digarex ne'ebé mak mai fali Timor, Digarex ne'ebé mak ba liur, Dizerin ne'ebé mak iha Indonézia, Dizertil ne'ebé mak iha Timor-Leste, Digarex ninia partisipasaun másimu, ho mós juventude sira seluk-seluk, maka bele transforma CNRM ba CNRT, ho vontade husi Fretilin ho UDT iha momentu ne'ebá. I ne'ebé hotu tiha ida-ne'e prontu mai iha PZLA. Entaun, depois de ukun-an, PZLA transforma ba Konsellu Juventude Nasionál Timor-Leste. Ne'ebé maka agora daudaun sei iha nafatin. Úniku umbrella ne'ebé maka iha ne'ebá ne'e joven oioin maka ne'ebá. Joven husi partidu polítiku, joven ne'ebé husi independente, oioin mak ne'ebá. Organizasaun juvenil, depois de ida-ne'e, barak maka adere ba partidu polítiku, hanesan OJETIL, ho tan sira seluk, maibé barak mós nafatin independente, Dewan Solidaritas, RENETIL, DPP-IMPTU maka ami hanoin katak tenke hapara ona iha momentu ne'ebá. Mas agora daudaun ami halo diskusaun uitoan, oinsá maka tanba iha presiza tau nafatin hanoin bo konsidera ba sira ne'ebé ke envolve. Tanba DPP-IMPTU ne'e órgaun ida ne'ebé mak kria husi militár Indonézia, maibé konsege iha kuadrus husi RENETIL sira mak tama para halo transformasaun. Mas nia nafatin órgaun rezisténsia, tanba transformasaun iha tempu rezisténsia. La'ós dehan ukun-an tiha maka lae, transformasaun iha tempu rezisténsia tanba kuandu RENETIL ou AST halo ba demo ruma, ema sempre dehan katak, prega katak ne'e segelintir orang. Tanba kúpula juventude, estudante, ne'e iha hotu be, mai iha bahasa Indonesia ne'e kategoria tolu. Pemuda, pelajar, ho mahasiswa. Ne'e tolu ne'e, pemuda ne'e sira traballadór sira, ne'e tama kategoria pemuda. Estudante ne'e, pelajar ne'e, ida mak nivel to'o SMA ne'e, i depois mahasiswa. Ne'e hotu iha akumula iha IMPTU i ne'e momentu ne'ebá ne'e, kada IMPTU ne'e iha ninia konselleiru, ninia konselleiru prinsipál maka Pandam sira. Hanesan iha Bali ne'e Pandam Udayana, iha Jawa Timur tomak hanesan Malang, Surabaya, Jember, ne'e Pandam Brawijaya, iha Jawa Tengah tomak ne'e ho Pandam Diponegoro, i depois Jakarta Pandam Jaya, i Bandung Pandam Siliwangi. Mas i depois ho Malang, hahú Malang, bainhira ha'u hili ha'u ba prezidente ou ketua umum, ha'u bainhira sei kandidatu, ha'u kampaña kedan katak sei halo transformasaun, sei muda estatutu, i sei hasai militár iha umbrella hanesan konselleiru, i sei la halo aderasaun mai direta mai iha governadór. Tanba tempu ne'e SK governadór ida maka kontrola xefe sira, tenke haruka mai iha ne'e. Prontu, tanba ne'e maka nia mós hanesan órgaun ida ne'ebé importante, akumula intelektuál hotu-hotu i iha ne'ebá ne'e atu juradu ba iha RENETIL mós iha ne'ebá, la'ós juradu mós hotu-hotu iha laran. Prontu, ha'u fila fali ba juventude, depois de ida-ne'e, entaun, mós partidu sira, maiór parte juventude maka hola parte iha laran. Inklui Fretilin, iha momentu ne'ebá, UDT, i depois mai fali partidu foun sira ASDT, iha Avó Xavier iha ne'ebá, mai iha PSD, iha mós Enjeñeiru Mário Carrascalão iha ne'ebá, maibé mós iha joven sira, i mós veteranu sira lubuk ida, maka iha partidu sira ne'ebé maka halo Asembleia Konstituinte. Depois de ita ukun an, iha konstrusaun haat importante ne'ebé mak ita la'o. Ida konstrusaun da paz, ne'ebé mak ita hahú kedan. Husi dare primeiru, dare segundu ne'e, parte ida husi konstrusaun da paz. Peace building, ne'ebé mak ita hahú ne'ebá. Tanba ne'e maka rekonsiliasaun ne'e importante tebes ita la'o. Tanba bainhira kuandu iha Aileu, kuandu ita atu Mai ona vila laran ita iha deklarasaun ida ne'ebé kuandu ita palavra de orden iha tempu luta ne'e ita dehan pátria ou morte, i ninia derivadu tun ba ne'e dehan resistir para vencer e a luta continua. Mas i depois de Aileu, ita tau fali dehan, sira ne'ebé ke mate, sira ne'ebé ke fó an ba rai ida-ne'e, ita tenke fó onra i glória, i ita tenke iha Jardim de Heróis para tau iha ne'ebá, maibé ita presiza salva sira ne'ebé ke moris. Ida-ne'e maka prinsípiu importante, katak salva sira ba moris ne'e, salva para fronteira ne'e labele iha funu, salva para joven sira ne'e bele bá mai, i salva para situasaun ne'e tenke hakmatek. Ne'e ida-ne'e maka dala ruma ema barak la haree. Tanba sá maka ema oho tiha ita, bá tortura ita, i depois bá tortura halo fali rekonsiliasaun ho inimigu. La iha. Tanba salva ba ida be moris ne'e. Nia xave ne'e ne'e. Ida-ne'e mós maka konteúdu prinsipál peace building. Tanba peace building ne'e, ó la iha peace, la iha dame, la iha ida-ne'e, ne'e ita labele halo dezenvolvimentu. I sé maka autór prinsipál ba ne'e? Joven. Tanba joven iha momentu ne'ebá, barak maka balu lakon ninia eskola, lakon ninia tempu, entaun iha kecemburuan ne'ebé maka mosu mós iha momentu ne'ebá, mosu mós iha organizasaun juvenil oioin, i mosu mós organizasaun arte rituais, arte marsiais sira, ne'ebé saida, maibé hotu-hotu nafatin orientadu katak nu'udar timoroan, ita hakarak pás ne'e tenke la'o. Agora, mai fali iha konstrusaun Estadu, ita bele dehan katak, ita hatuur ita-nia valores konstrusaun Estadu ne'e, maka iha konstrusaun RDTL. Sistema ukun nian, ne'ebé maka harii instituisaun sira, i ita-nia direitu, legalias, buat hotu-hotu ne'e, ita hatuur nu'udar Estadu. Ne'e, tanba ne'e mak Konstituisaun RDTL, Asembleia Konstituinte mós, maka legalmente funda Estadu. Tanba proklamasaun bele iha 75, maibé sé mak fó baze legál para Estadu ne'e iha, i Estadu hamriik iha, nu'udar Estadu de Direitu Demokrátiku ne'e, hamriik iha ninia lei, maka hahú iha Konstituisaun. Konstrusaun nasaun ne'e la'o nafatin. Valores, prinsípiu, ita-nia tais, ita-nia estilus, ita-nia lala'ok, ita-nia kultura, ita-nia lian, ne'e hotu kontinua la'o. Ita hatene katak Timor-Leste forma ho illa Timor ne'ebé ke sorin mai ne'ebé ko'alia portugés. Tanba ne'e mak ita-nia identidade ida maka hanesan ko'alia portugés ne'e parte husi ita-nia identidade, husi ita-nia ezisténsia. Entaun, ita-nia konstrusaun nasaun mantein la'o, konstrusaun karakter, maka iha prosesu ida. Ita prosesu ida ne'ebé ke difikuldade tebes atu transforma valores nu'udar lutadór nian, hanesan esforsu, badinas, dixiplina, i haka'as an, ne'e atu sai karakter ida, onestidade fila fali, ne'e atu sai karakter ida, mas ne'e prosesu ida la'o ho edukasaun. I ida-ne'e katak forma karakter ba oan sira, ne'e responsabilidade tuir Konstituisaun artigu 18, labarik sira-ne'e proteje nia direitu i forma nia karakter ne'e husi komponente tolu. Ida inan-aman, ida governu ou Estadu, Estadu ou governu, ida seluk komunidade ho sosiedade sivíl. Tanba ne'e maka se labarik ida ema halo violénsia ba nia, ema ida komunidade sorin-sorin ne'e labele dehan, oh, ne'e nia oan be ne'e bele halo de'it, lae. Nia oan, komunidade nia oan, sosiedade nia oan, ho Estadu nia oan. Ne'ebé komponente tolu ne'e. Entaun, ita bele dehan katak Asembleia Konstituinte mós, maiór parte joven hola parte ne'ebá. Sira ne'ebé ke tama ba partidu polítiku sira, iha hola parte ne'ebá, iha parte balu, hanesan harii partidu foun sira, hanesan PSD ho PD, ho tan Partidu Liberál, ho partidu ki'ik sira balu, UDT, partidu tuan hanesan UDT, Fretilin, kontinua ne'ebá, ASDT moris fali, ne'ebá hotu. Entaun, Asembleia Konstituinte mós, juvenil barak iha laran. Iha kedan governasaun primeiru ho segundu, governasaun tranzisaun. Governasaun primeiru ho segundu iha tranzisaun. Ne'e mós envolvimentu joven iha laran ona. Ne'ebé joven namkari komesa envolve iha laran. Mai to'o primeiru governu ne'ebé ke forma depois de ita restaura ita-nia independénsia. Ne'e mós, iha Primeiru-Ministru Mari Alkatiri, maibé iha okos komesa joven lubuk ida. Ne'ebé maka husi duni joven rezisténsia, joven lubuk ida mós envolve iha laran. Bele dehan katak joven ne'ebé maka to'o mai iha topu ba iha hanesan Primeiru-Ministru, ne'e maun Rui Araújo maka to'o Primeiru-Ministru. Mas hanesan Vise-Primeiru-Ministru, iha maun Lasam mós to'o Vise-Primeiru-Ministru, joven lubuk ida maka iha ne'ebá. Maske iha momentu ne'e komesa la joven ona. Hanesan ami sira-ne'e mós la'ós kategoria joven ona. Ne'ebé labele haree tanba uluk lidera joven, no, joven nafatin hela de'it, la iha. Joven mas tinan ba daudaun ona. Uluk maun Mari sira, maun Xanana, maun Ramos Horta, sira mós joven hotu iha ne'ebá, maibé ho tempu ne'ebé ke la'o-la'o, ita bolu dehan katuas ka, ita bolu dehan senior ka, ita bolu dehan sira-ne'e jerasaun tuan. Maibé sira mai husi jerasaun foun ne'ebé mak la'o. Nune'e mós fó kontinuidade. Entaun, ita bele dehan katak maiór parte husi prosesu dezenvolvimentu ne'e nafatin iha joven sira ne'ebé ke la'o. Entaun, depois de ita Konstituisaun iha, iha 2001, ita hahú ho konsulta. 2002, ita hahú ho konsulta, hamosu Planu Dezenvolvimentu Nasionál, PDN. Ita hamosu Planu Dezenvolvimentu Nasionál, ne'ebé mak konsulta ne'e lidera husi maun Xanana rasik, ne'ebé ke lidera, i depois ezekutivu para atu arruma hakerek ne'e maka maun António Kalohan, iha momentu ne'ebá, kuandu imi haree PDN ne'e ne'ebá. Depois, mai fali iha governasaun AMP, ita review fila fali PDN ne'e, ba fila fali Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál, PEDN. Ne'ebé maka agora daudaun ita kaer hela, i atu ba rohan ona. Tanba ne'e to'o 2030, ne'ebé atu rohan ona. Agora daudaun ita review fila fali para atu haree estratejikamente, tanba ne'e maka diskusaun orsamentu agora iha diferente uitoan, mas ne'e la la'o to'o ne'ebá. Entaun, iha komponente Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál ne'e, iha komponente haat ka lima hanesan ne'e prinsipál tebes ne'ebá. Komponente primeiru, ita tau kedan kapitál sosiál. Tanba ema mak sai sentru ba dezenvolvimentu, i dezenvolvimentu oferese ba ema. Iha ne'e mós joven barak partisipa, i matéria sira-ne'e mós barak para atu ba joven ne'e duni, barak atu ba ita-nia futuru duni. Iha ne'ebá edukasaun, iha saúde, i ita-nia Konstituisaun hatuur loloos katak saúde ho edukasaun ne'e tenke gratuitu ba joven. Tanba ida atu haree nia saúde, i nia saúde ne'ebé ke di'ak, nia enxe ho matenek para atu ba oin. Tanba iha dimensaun haat ne'e, dimensaun fíziku, dimensaun mentál, dimensaun espirituál, ho dimensaun intelektuál. Dimensaun ida-ne'e tenke enxe ba iha ne'ebá. Entaun iha saúde ho edukasaun ne'ebá. Maibé mós iha asuntu sosiais ne'ebá. Atu halo protesaun ba labarik, protesaun ba inan sira, protesaun ba sosiedade vulneravel sira, i tanba ne'e maka ohin ita mós ho protesaun ba aman sira, katuas ho ferik sira. Ne'ebé maka ita bele dehan katak ho uluk ita mai ho 25 dólar ba ferik katuas sira, i sa'e mai, sa'e mai, ohin ita to'o ona iha inan sira ne'ebé mak, inan-aman sira ne'ebé mak 60 anos, 60 dólar, ida ne'ebé ke liu 60 anos até 70 anos, ne'e ho 80 dólar, sin, até 80 anos, ne'e 80 dólar, 80 anos ba leten, ne'e 100 dólar. Ne'e ita protesaun ida. I mós ita haree instituisaun ne'ebé maka atu fó seguru sosiál, ne'ebé maka ita halo hela. Depois de iha pilár primeiru ida-ne'e, iha pilár segundu, maka ita ko'alia kona-ba dezenvolvimentu ekonomia. Dezenvolvimentu ekonomia ne'e iha pilár tolu ne'ebé mak ninia ai-riin ba ekonomia ne'e. Ida maka petróleu, oil ho gás, petróleu ho gás. Ida seluk maka setór agríkola, peskas, pekuária, florestas, maka sai pilár ida. Ida seluk maka turizmu. Maibé pilár ekonomia reforsa ho pilár ida terseiru maka pilár ida seluk maka bolu dehan pilár infraestrutura. Pilár infraestrutura ne'e maka atu fasilita para pilár sira-ne'e la'o. Entaun, iha pilár infraestrutura, ita bele dehan katak estrada nasionál kuaze ke tama ona ba 70 to'o 80% ona estrada nasionál. I agora daudaun ne'e ita tama estrada rejionál. Estrada rejionál. Iha fatin barak ita tau ona fatuk primeiru, la'o hela, sei prosesu hela. Rejionál ita bele dehan katak agora daudaun ne'e tama atinje ona bele to'o 65% hanesan ne'e. Ho ida ne'ebé ongoing hela, projetu sira ne'ebé ke ongoing. I depois iha governu AMP ita hahú kedan ho ou tau kedan eletrisidade importante, atau infraestrutura ba eletrisidade. Ita harii kedan power plant boot ida ne'ebé maka ita harii iha Hera, i depois iha Betano, i ho ida seluk iha ki'ik ida ne'ebé ke iha Oekusi. Eletrisidade agora daudaun ne'e suku kuaze ke atu atinje 100% ona. Aldeia maka seidauk to'o hotu. Ne'ebé aldeia foin maka 87%, ne'e infraestrutura. I depois estrada, agora ida ne'ebé mak preokupasaun boot maka bee mosu sanitasaun. Bee mosu sanitasaun ita seidauk. Telekomunikasaun, ita hahú, portu, aeroportu, ita bele haree dehan katak la'o daudauk, ongoing daudauk, ita seidauk dezenvolve portu, aeroportu ne'e ho didi'ak, hanesan Baucau, hanesan Lautém, hanesan Bobonaro, seidauk, maibé Oekusi iha ona, mas seidauk standar para atu bele útil, fó fila fali osan ba Estadu. Seidauk didi'ak. Hanesan mós Covalima seidauk útil para ba, ne'e mas ita halo ona. Portu Tibar ita hanoin katak uluk ne'e ita hanoin Portu Tibar ho Portu Kitahara Oekusi ne'e sai sentru para atu sasán sira ne'ebé ke tama mai iha ne'e, nia folin ne'e ita bele kompetitivu liu. Ita hakarak transforma Timor-Leste estratejikamente ekonómiku, liuliu mós ba indústria tranzisaun. Mai iha ne'e, sasán mai iha ne'e, ita bele tau label, ou ita bele saida, i depois mak sai fali ba ne'ebá. Ho mós sasán mai iha ne'e ne'e, folin tun liu, kompara ho sasán ne'ebé ke tama iha Tanjung Priok ka, ou Tanjung Perak, Surabaya. Mas, de facto, tanba PPP ne'ebé ke ita iha, ne'e kontratu ne'e badak liu, entaun sai husi ne'e, saida, i depois mós ró sira ne'ebé ke mai, fila, mamuk, entaun ró sira ne'e karun liu, mai iha ita-nia fatin. Entaun ida-ne'e ita sei haree. I depois, ikus pilár ida, ikus liu maka fortalesimentu institusionál. Ita atu reforsa instituisaun. Instituisaun sira-ne'e maka la'o entaun ne'e governasaun. Ne'ebé, iha planu estratéjiku ne'e afirmasaun Estadu de Direitu Demokrátiku, tuirmai afirmasaun Estadu sosiál, katak Estadu ne'e, ita la'ós liberál, ita sosiál, katak ita fó atensaun solidária ba malu, apoiu malu, tulun malu, i afirmasaun katak Estadu ne'e tenke reforsa para forte dezenvolvimentu institusionál, i ekonomia ne'e tenke dulas husi kraik ba, maka ita hanoin katak agrikultura importante, peskas importante, pekuária importante, tanba ne'e maka iha governasaun ida-ne'e halo ona lansa kona-ba green economy ho blue economy. Atu oinsá maka esplora tasi, oinsá maka be saida para sai baze ba ekonomia, para ita labele depende ba mina-rai. Mas la'ós ida-ne'e de'it, ita mós hanoin, ita nu'udar nasaun ki'ik ida ne'ebé ke uza dolar, ita bele haree. I mós aderesaun ba instituisaun sira ne'ebé hanesan ita tama ona ASEAN, ita mós tama ona ba Organizasaun Komérsiu Mundiál, ita mós mantein ho CPLP, i mantein ho mós G7+. Nasaun sira-ne'e hotu, ne'e link para ita bele ekonomia ne'e la'o. Entaun, partisipasaun joven ne'ebé, iha setór hotu-hotu, partisipasaun joven. Ita bele dehan katak expert sira, asesór sira, husi ASEAN ne'ebé ke ita tékniku sira ne'ebé ke esforsu, joven. Ita bele haree katak Ministériu MPRM, ne'ebé maka haree ba petróleu ho gás. Iha okos ne'e, bainhira Sekretáriu Estadu Alfredo, mai fali Ministru Alfredo, nia forma joven sira haruka sai ba eskola, eskola para mai fali harii ministériu ne'e. Entaun, administrasaun iha ne'ebá ne'e mais rápidu liu, lalais liu, kompara ho ministériu sira ne'ebé ke ita dala ruma funsionáriu barak ne'e mai husi, eis-funsionáriu husi Indonézia, mai tan, ne'ebé ita, maibé, ne'e hotu, maka ita tenke la'o. Ita bele haree katak voluntariamente barak mós ba mestre, ne'e mós ita la'o hela ne'e. Prontu, entaun atu dehan katak, maiór parte husi prosesu de dezenvolvimentu, joven mak partisipa. Joven barak mós ba iha Irlanda, Inglaterra, sira mós mak hatama osan mai barak liu. Joven barak mós ba agora daudaun kontinua ba iha Koreia, ba Austrália, ba Portugal, sira mós maka kontribui hamoris ekonomia tanba segundu maiór osan ne'ebé maka ita hetan, depois de petróleu ho gás ne'e, maka joven sira ne'ebé ke sai ba liur servisu, ne'e tanba ne'e maka ita foti sai katak ita respeitu sira hanesan erói kontinuadór ne'ebé maka hatama osan. I rai hotu-hotu mós hanesan, hanesan Filipina, rai sira modernu, sira mós hasai nia ema ba servisu. Entaun, ita-nia rendimentu boot liu, depois de joven, maka joven ne'ebé ke ba liur para hatama osan, maka kafé, kafé maka ita iha. Prontu, ha'u hanoin, ida-ne'e maka, prontu, partisipasaun joven. Oke. Obrigadu barak, esplikasaun ne'ebé ke kompletu i komprensivu. Foku ida maka, ema maka sai sentru ba dezenvolvimentu. Joven, dezde uluk to'o agora, partisipa iha prosesu dezenvolvimentu ne'e, iha instrumentu kada ida-idak, hanesan partidus polítiku, tama iha partidu polítiku sira, ho ajénsia sira, kontribui mós ba prosesu dezenvolvimentu sira. Maibé, dadus balu ne'ebé ke ita iha, ita-nia joven ne'e menus husi 30 anos ne'e, kuaze 50%. Ohin Sua Exelénsia ko'alia kona-ba balu bá servisu iha rai-liur, balu servisu ne'e. Maibé, husi populasaun, 1.4 ne'e, kuaze 63% maka bele hanesan ativu, bele servisu. Husi 63% ne'e, 25% de'it maka bele hetan servisu iha formál nian. Entaun, polítika saida maka governu tenke iha para atu absorve, tanba agora joven barak sai ba liur, tanba ladún iha kampu de traballu ne'ebé ke iha. Entaun, polítika saida maka governu tenke halo para absorve mós ita-nia joven sira ne'ebé ke oras ne'e daudaun la bá liur maibé kontinua iha ita-nia rai-laran. Ya, primeiru, iha SEFOPE ita iha formasaun oioin mak ne'ebá, maibé ita presiza nafatin tenke hadi'a liután, haree nia kurikulum, haree nia be saida ne'e para hasa'e liután para sira la'ós de'it hetan koñesimentu, sira la'ós de'it badaen de'it, maibé sira tenke iha mós karakter. Katak tenke sira esforsu i tenke iha inisiativa, tenke iha inovasaun iha ne'ebá. Ida seluk mai iha ensinu, nivel ensinu superiór, ita presiza duni, ita iha universidade lubuk ida, maibé ita presiza politékniku. Politékniku ita ida iha Hera, ida iha Betano, maibé ne'e seidauk to'o. Ita presiza tan politékniku barak, ne'ebé maka atu bele forma koñesimentu ne'ebé ke espesialista liu, koñesimentu ne'ebé ke kle'an liu, atu sai profisionál. Tanba ita bele dehan katak iha ensinu superiór ne'e rua, ida maka mai universidade, ida maka ba politékniku. Politékniku ne'e atu ba traballadores ne'e maka politékniku ne'e. Atu mai ensinu superiór ne'e, ne'e atu sai patraun, tanba nia maka atu kria kampu de servisu. Atu mai ensinu superiór ne'e para atu sai líder, atu sai researchman, hanesan sai peneliti para atu bele kontribui. Ne'ebé la'ós mai universidade, bá tiha master hotu tiha, doutór hotu tiha, buka fali diploma ne'e, buka fali servisu, la iha. Ne'e tenke iha ona kapasidade para kria kampu de servisu. Iha ona kapasidade para atu halo ida-ne'e. Entaun, atu sai para traballadores, atu traballadores profisionál ne'e mak politékniku. Politékniku tenke bá ne'ebá. Agora, ida ne'ebé mak iha rurais. Iha ne'ebé ke rurais, ita hatene katak ema barak, joven barak, labele partisipa ona iha agrikultura, ho floresta, pekuária, servisu sira-ne'e, la'ós ona ho hanesan tradisionál. Se nafatin agrikultura tradisionál, joven la bá ona. Agora katuas sira mak bá. Entaun, tanba ne'e maka ita tenke moderniza setór agríkola. Agora daudaun esforsu halo, hahú kedas ne'e governu AMP, ita distribui tratores, hein tratores. Loos duni katak tratores balu aat, buat hotu ne'ebé ke foun bá ne'e, lalika ita la konta kareta di'ak ne'ebé maka aat, ka Prado, Pajero, Land Cruiser, lubuk ida mós aat ya, te ema matenek sira-nia liman. Mas ita sempre fó sala dehan, nusá mak tratór ne'e aat, nusá mak hein tratór ne'e aat. Mas prontu, ne'e parte ida husi modernizasaun ita tenke halo. Agora iha nivel ona smart agriculture, ne'ebé mak uza ona teknolojia. Ne'e hakarak ou lakohi para undan fali joven sira bá ne'ebá. Entaun, ita presiza, tanba ne'e maka mosu fali iha governu ida-ne'e, dezenvolvimentu rurál. Dezenvolvimentu rurál ne'e la'ós atu bá troka fali servisu ne'ebé mak iha rurais ona. Iha ona administrasaun iha rurais. Iha ona edukasaun iha rurais. Iha ona saúde iha rurais. Iha ona PNDS, ne'ebé maka iha estatál ne'e okos, iha rurais. Uluk mós, dezenvolvimentu rurál ne'e, hamutuk ho PNDS ne'e, iha estatál ne'e okos. Maibé ita hamosu fali ministériu ne'e para atu harmoniza, sinkroniza, i iha asaun integradu, ninia target alvu ne'e ba atu hamenus kiak. Kria kampu de servisu, i mós atu asegura seguransa alimentár, i halai ba soberania alimentár. Katak ita tenke han fali saida mak ita iha para han ida-ne'e. Entaun, ida-ne'e, i mós ita hadi'a fila fali, agora daudaun, kontinua reforma, esforsu para hadi'a edukasaun ho kualidade. Ensinu ne'ebé ke tenke di'ak, kualidade. Porke ita halo kompetitivu. Tanba ne'e maka ita-nia kurikulum ne'e ita haree para adapta adaptavel ho ASEAN nian, nu'udar família ASEAN, ita haree, mas mós ho globál. Ensinu superiór, mós ita agora loke hela, ita hatene mós iha MBBS husi Índia ne'ebé mak agora daudaun iha UNPAZ ho UCT, ne'e hotu mak atu haree dehan ema nian ne'e oinsá. Ita tenke loke Timor ona, iha nivel ensinu, ita ensinu superiór loke Timor ona para ema mós mai eskola ne'e, la'ós ita ne'e mak, ita de'it mak bá eskola Indonézia, iha rai-liur, mas ita tenke loke para ema seluk mós mai ona ne'e. Oke. Entaun, iha ida-ne'e maka ita prepara joven sira. I mós, joven sira ne'ebé ke bá servisu, la'ós de'it atu bá tama iha ne'e kampu ne'e servisu la iha, ba sira bá buka servisu. Maibé, ita orienta para SEFOPE tenke akompaña, monitoring, avalia para sira bá ne'e aprende oinsá mak servisu badinas, servisu di'ak liu, servisu profisionál, maibé ao mesmo tempo, loke sira-nia hanoin, oinsá nasaun sira-ne'e ba oin. Tanba ita bele dehan katak nasaun sira ne'ebé hirak kedan ba oin ne'e, ne'e la iha rekursu naturais ida. Hanesan Koreia, hanesan Japaun, hanesan Singapura, ne'e ema maka muda, ho sistema, ho governasaun di'ak, ne'ebé maka bele muda, oke, sira la'ós fa'an mina-rai, sira la'ós fa'an mineiros. Ita, nasaun barak Áfrika, nasaun hanesan ita, hanesan Indonézia, hanesan nasaun barak mós fa'an rikusoin ne'e, hatene hasoe fa'an rikusoin de'it. Ne'ebé rikusoin kuandu menus ona ita ta'uk ona. Ei, oke, rikusoin ne'e atu hotu ona, ida-ne'e atu hotu ona. Ne'ebé ita ta'uk, ita la fiar ba ita-nia kakutak ne'e bele para atu muda ekonomia ne'e la'o ba oin. Sin. Ida-ne'e maka hanoin, iha dalan oioin para atu, sin, bele prepara joven ne'e la'o. Oke. Mas ha'u husu ba ha'u-nia alin sira, ba joven sira katak labele hein para ema forma. Husi ita-nia susar, ita-nia terus, husi ita buka solusaun ne'e, formasaun ne'e la'o hela. Naturalmente, oke, formasaun la'o. Ami lubuk ida mós la iha formasaun ida. Orsida ita sei haklean tan ne'e. Prontu. Maibé ita fó tempu ba kolega sira, jornalista para atu haklean. Ne'e ita halo transmisaun direta husi RTTL, ho Tatoli, ho plataforma dijitais sira. Marka prezensa mós ne'e, prezidente asosiasaun sira, inklui prezidente UPJTL, señór Horácio Babo ne'e, diretora programasaun RTTL, ho tan reprezentante husi Tatoli, ne'e, inklui mós ba média konvensionál sira. I agora, ami fó tempu ba kolega sira, jornalista sira, bele haklean ho tópiku ne'ebé ke iha, husu em relação ho tópiku, di luar ida-ne'e, ami sei cut. Ami fó uluk tempu ba na'in-lima para atu husu perguntas. Sin. Bele temi naran husi média ne'ebé nian. Di'ak, obrigadu ba tempu, ha'u-nia naran Dircia. Di'ak, obrigadu ba tempu, ha'u-nia naran Dircia, ha'u husi média SAP News. Lísia. Oinsá ita avalia kualidade governasaun durante tinan 24, ita problema iha polítika públika implementasaun ka monitorizasaun? Segundu, tinan 24, depois restaurasaun independénsia, Timor-Leste konstrui ona Estadu ida ne'ebé forte ka seidauk? Se seidauk, oinsá? Kolega balu. STL? Responde kedas depois de kolega balu. Oke. Iya, regularmente ita halo avaliasaun, ita harii instituisaun sira ne'ebé ke avalia. Ita bele iha instituisaun hanesan PDHJ, iha KAK, iha mós Tribunál de Contas, ne'ebé maka halo ida-ne'e. Maibé Parlamentu rasik ne'e maka halo funsaun polítika kontrola para halo avaliasaun ba governasaun ne'ebé ke iha. Ita hatene, ita-nia mehi ne'e aas, maibé ita loos duni katak ita seidauk atinje hotu, i atinje hotu saida mak ita mehi, saida mak ita atu implementa ne'e. Iha Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál, iha pontu hira kedas ne'ebé maka ita halo tenke atinjimentu to'o 2030, maibé to'o agora, iha lubuk ida maka ita rekoñese katak ita seidauk to'o ho di'ak. Agora, kona-ba haforsa ona ka lae, ita bele dehan katak prosesu konstrusaun, liuliu ba fortalesimentu institusionál ne'e la'o nafatin. Ita presiza hadi'a, dala ruma iha prosesu ne'e la'o, dala ruma tanba ita sei saida, dala ruma ita halo intervensaun fali, ne'ebé ita hatene katak seidauk metin didi'ak, maibé se ita kompara ho rai sira ne'ebé maka depois de ukun-an, rai barak maka rawan liu, i iha estabilidade, kompara ho ita. Ita iha ida-ne'e la'o hela. Konsiénsia povu rasik mós maka halo avaliasaun. Tanba povu mak sei vota. Kuandu sira avalia katak iha governasaun ida ne'ebé ke ladún di'ak ka, ladún tuir sira-nia hakarak, povu rasik mak halo avaliasaun katak ne'e la di'ak, nia hakarak hili fali seluk. Agora, ida-ne'e mak importante tebes. Ida-ne'e mak importante tebes. Tanba demokrasia ne'e presiza prasera tolu para demokrasia bele moris i bele la'o. Ida maka iha demokrasia tenke ho rasiosíniu, la'ós ho emosionál. Rasiosíniu para halo debate, halo diskusaun, rasiosíniu para halo programa. Programa ne'e la'o duni ka lae, kompromisu eleitorál sira-ne'e la'o ka lae, la la'o ka, la'o ka la la'o. Tenke iha debate, diskusaun, para i depois nia puncak ne'e maka, ou ninia klimaks, ou ninia desizaun ne'e mak ba vota ne'e. Vota fila fali. I depois, iha demokrasia, labele iha monopóliu lia-loos. La iha partidu ida loos liu, la iha líder ida loos liu, la'ós ema ida mak loos. Buat hotu-hotu tenke tau iha públiku para halo debate, halo diskusaun. Ne'e ida. I ida seluk, peranan média ne'e importante. Funsaun média importante. Média tenke sai fatin para debate, diskusaun. Média tenke halo kle'an ideia i hanoin sira-ne'e. La'ós maka ema baku malu mak ita tau maka'as, parlamentu boka an oituan, prontu, break ona tanba atu baku malu ona ka, atu hirus malu ona, tuku meza ona. Ne'e la'ós ida, i ne'e la refleta lutadór sira-nia mehi. I labele haluha katak debate ho diskusaun, rasiosíniu importante, para la'ós tolok malu, la'ós trata malu. Sosiedade sivíl mós la'ós dehan hatún, oh, ida-ne'e na'ok-teen, oh, ida-ne'e lamedór, ida-ne'e saida. Sá liafuan mak ida-ne'e? Liafuan ne'ebé ke la'ós sivilizadu. I liafuan ne'ebé ke la refleta ba ita-nia tradisaun, ita-nia respeitu malu. Ita lakon tiha ona ida-ne'e iha funu laran, maibé ida-ne'e mosu fali. Depois de ukun an, mosu fali ho maubere-oan mak ko'alia ida-ne'e. Mosu fali ho timoroan mak ko'alia ida-ne'e. Ne'e labele, tanba ne'e maka rasiosíniu importante. Ó tenke iha matéria, ó tenke iha be, liuhusi teorétiku ka ou empíriku para ó bele halo debate ne'ebé ke rasiosíniu. Média nia peranan importante, tanba ne'e mak ita dehan média maka klamar ba demokrasia, média mak sei hamoris demokrasia ne'e la'o. Entaun, fila fali ba avaliasaun, mais ou menus la'o hanesan ne'e. Maibé se povu avalia hotu i depois dehan tanba nia gosta liu ida-ne'ebá, gosta liu ida-ne'e, ne'e emosaun, ne'e la demokrátiku. Ne'ebé gosta ne'e la'ós, gosta domin ne'e la'ós demokrátiku. Ida be demokrátiku ne'e, ne'e baze ne'e tenke kakutak. Tanba ita kakutak barak ne'ebé mak diferente, tanba ne'e maka kakutak ne'e mak tenke debate, tenke diskute. Ne'ebé atu dehan katak ita metin ka lae, prosesu, ita bele dehan la'o ho di'ak, i maibé ita nafatin muda, hadi'a nafatin, reforsa nafatin. Ita-nia sistema seidauk ho forte didi'ak. Dala ruma ho isu de'it, ita haklalak ho isu, haree ida-ne'e, ita dehan, oh, ita-nia lutu nasaun nakloke ona, ema tama ona arbiru, lutu nasaun ne'e ó loke hela. Ó loke para ema tama mai, maibé ó-nia sistema mak tenke di'ak, ó mobiliza ó-nia ema para tenke di'ak, utiliza másimu dijitál para atu bele fasilita, bele kontrola, hamosu sistema ne'ebé ke di'ak. Ne'ebé, ne'e prosesu ne'e mak la'o hela, ha'u labele dehan pursentu hira, la'o di'ak ka la la'o di'ak, ha'u hanoin hotu-hotu hatene, maibé ita iha prosesu ne'ebé ke konsistente. Ita iha debate sira ne'ebé ke konsistente. Dala ruma ita dehan nusá mak líder ne'e la hamutuk de'it ona, ida-ne'e la hamutuk de'it ona. La hamutuk de'it demokrasia la la'o ida. Hamutuk de'it debate la la'o. Maibé ita tenke hamutuk iha vizaun Estadu ne'ebé maka tenke la'o ba oin. Ita tenke hamutuk iha vizaun ba prosperidade povu ne'e, maka tenke hamutuk iha ne'ebá. La'ós hamutuk iha partidu ida. La'ós hamutuk iha organizasaun ida. La'ós ita hamutuk ho kakutak ne'e la iha ona diferensa. Ita gaba malu de'it, ita kontente ba malu de'it. La iha, diskute, debate tenke la'o, la hamenus ita-nia domin ba malu. La hamenus ita dignifika ba malu nafatin, respeitu malu. Ida katuas, katuas nafatin, joven, joven nafatin. Labele tanba demokrasia be, joven sai fali katuas, katuas sai fali joven. Ne'ebé ó naran trata de'it katuas ida, ho ko'alia liafuan aat, ne'e tanba demokrasia. Demokrasia la eziste violénsia. I labele haluha. Ita-nia liberdade, ita-nia dignidade, sosiedade ne'ebé tenke sivilizadu, ne'e mehi ukun rasik an nian. Ne'ebé ukun rasik an ho atu hetan sosiedade sivilizadu, la'ós sosiedade ne'ebé maka anarkizmu, sosiedade populista ida ne'ebé instituisaun sira-ne'e la vale hotu, ida-idak bá hatún instituisaun, ida-idak bá reprezenta fali instituisaun, la iha. Ó hakarak bá instituisaun ne'e di'ak, votu ho kualidade, transforma ho instituisaun. Ema matenek sira tenke tama ba partidu, tama ba instituisaun para halo mudansa. NGO sira, universidade sira tenke halo funsaun kontrolu ne'ebé ke di'ak, transmite research foun sira ne'ebé ke iha, inovasaun sira ne'ebé ke iha, i sai fatin embriu ba perdebatan, diskusaun. Membru governu sira tenke brani ba halo debate, halo diskusaun ba nia programa sira, i depois sukat ninia programa sira, la'o duni ka lae, nia kapasidade ka lae. Ne'e mak demokrasia, la iha relasaun ho emosaun nian. Porque emosaun ne'e mak ema trata malu ne'e, be saida ne'e, hadomi malu, trata malu, ne'e parte husi emosionál, la'ós husi rasiosíniu. Oke. Ne'ebé demokrasia ne'e, ita tenke ho prátika ho loos. Oke, obrigadu esplikasaun ne'ebé ke kapás tebes. Ami fó oportunidade tan ba kolega jornalista sira para atu bele pergunta. Não, diz lá a pergunta, Sona. Iya. Prezidente Asaun UPJTL. Fó tempu. Sin. Boa tarde, ha'u-nia respeitu Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, moderadór maun Quintas, Prezidente PAM Ermera, boa tarde ba ita hotu. Boa tarde. Ita-nia funu ba libertasaun, joven lubuk ida tenke sai husi rai ida-ne'e, ba luta iha liur. Depois de ukun an, agora daudaun ita-nia joven di'ak lubuk ida mós sai ba servisu iha liur, hodi hetan osan ba ita. Karik durante 24 anos iha dezenvolvimentu ne'e, ita la iha oportunidade ba kria empregu iha rai-laran, ou karik tanba ita tenke konserva duni ita-nia joven sira ba servisu nafatin iha liur. Hanesan foin-sa'e, hanesan líder jerasaun foun ida, maske hanesan ohin Exelénsia dehan, idade ba nafatin ona, Exelénsia nia haree perspetiva ba ida-ne'e. Será que ita tenke korbankan nafatin ita-nia joven sira ba liur hodi servisu? Joven sira ba liur agora ne'e mesak sira ne'ebé produtividade maka'as loos. Ita-nia natar sira barak kuaze abandona hela. Ha'u hakarak Exelénsia nia reflesaun badak ida ba pontu ida-ne'e. Obrigadu. Husi DFM? Oh, Tatoli. Sin. Deskulpa, depois mak Tatoli. Sin. Di'ak, obrigada ba oportunidade. Antes atu husu pergunta, ha'u halo ha'u-nia respeitu ba Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, ha'u-nia boa tarde ba ita hotu. Iha ne'e, liga ba iha temátiku ne'ebé maka ohin ita ko'alia, liuliu ba iha juventude. Juventude maka sai hanesan autór ba iha dezenvolvimentu. Ha'u-nia kestaun mós hanesan ho Prezidente OPJTL nian hanesan. I ita ko'alia kona-ba joven sira ne'ebé maka ba servisu rai-liur. Austrália iha nasaun sira ne'ebé programa laborál nian. Kada tinan, kada fulan ita haruka ita-nia joven produtivu sira ba iha rai-liur. I depois ita iha, ita-nia joven sira agora iha hanoin ida katak ba iha servisu rai-liur mak bele hadi'a ita-nia ekonomia nasaun ne'e ninian, ou ekonomia família. Governu bele kria iha meius ruma ne'ebé mak atu muda hanoin ida-ne'e katak ita joven, ita la presiza ba iha rai-liur, ita la presiza ba servisu iha rai-liur atu bele hadi'a ita-nia moris. Tanba kada ita sempre, kada fulan, kada tinan haruka ita-nia rekursu sira ba, i ema sira ne'ebé maka atu sai autór ba iha ita-nia konstrusaun Estadu ida-ne'e, ita haruka sira ba hotu iha liur, i pelumenus governu kria fila fali meius ruma atu haree kestaun ida-ne'e tanba ita nasaun, atu konstrusaun nasaun ida ita presiza rekursu. Iyo, sentimentu ne'e de'it. Tempu ba Tatoli. Obrigadu ba tempu, boa tarde ba Vise-Primeiru-Ministru, no ba ita hotu. Vise-Primeiru-Ministru, hanesan partisipasaun joven hahú kedas iha prosesu luta ba ukun rasik an. Vise mós hola parte ativu iha momentu ida tinan antes, durante okupasaun Indonézia. Daudaun ne'e tama ona tinan 2026. Karik tempu ona joven atu lidera ka transferénsia podér ba jerasaun foun prontu ona atu ukun ita-nia nasaun ne'e ka oinsá? Karik sei presiza envolvimentu jerasaun tuan sira no to'o bainhira? Obrigadu. Iha tan? Tulun, ha'u responde lai. Iha tan? Responde. Entaun depois be na'in-tolu hotu tiha, depois fó tan tempu. Ya, primeiru, kuandu joven sai primeiru ne'e ba Inglaterra. Tanba tempu rezisténsia ita-nia baze ida depois de Portugal, joven husi RENETI lubuk ida bá tiha Inglaterra, para ita bele loke iha ne'ebá. I ita-nia solidariedade lubuk ida iha ne'ebá. Entaun bá iha Oxford, inklui embaixadór ou kónsul be Sávio, nia mós uluk jornalista, nia bá iha baze iha ne'ebá. Entaun komesa joven bá iha ne'ebá. I depois iha ne'ebá servisu, balu servisu para apoiu fali rezisténsia. Tempu ne'e kolega balu servisu iha Macau, balu servisu iha ne'ebá para haruka osan mai. Depois de ita ukun an, balu la konsege fila mai, sira iha ne'ebá. Mas sira bolu tan kolega sira bá. Mas atu dehan katak uluk ita luta, ita nunka hanoin katak joven sira atu bá buka fali servisu hanesan ne'e. Ita hatene joven ne'e, nia timoroan, nia tenke iha ne'e duni. Nia tenke hola parte iha prosesu libertasaun povu iha ne'e. Mas i depois de prosesu ne'e la'o, ita bele haree katak ita la'ós dehan joven hotu-hotu tenke iha ne'e de'it. Bele bá liur. Tanba bá liur ne'e iha buat rua. Ida bá aprende liután. Segundu, bá loke ita-nia hanoin kona-ba progresu nasaun ne'e la'o oinsá. Ne'e di'ak. Mas ita tenke forma ho didi'ak i tenke fasilita. Ida-ne'e maka ita dala ruma lae, tanba dala ruma bá Inglaterra, bá Irlanda, ne'e ho pasaporte Portugal. I ha'u kuandu iha Parlamentu Nasionál, mós ha'u sempre toka ida-ne'e. Mas imi hotu hatene katak ha'u-nia partidu ne'e seidauk manán boot para atu bele fó influénsia ba mudansa barak iha Estadu, iha nasaun ida-ne'e. Mas tanba ne'e maka devia, tanba iha planu estratéjiku iha. Agora daudaun ami elabora hela para atu aprezenta. Fundu ba joven. Ne'e iha planu estratéjiku, kuandu imi lee, iha ne'ebá iha hela. Mas to'o agora ita fundu ba joven ita seidauk halo. Fundu ba joven, ne'e la'ós para fundu para i depois gratuitu, lae. Bele hanesan modelu empréstimu. Modelu empréstimu, iha bainhira ha'u kampaña, ha'u ko'alia duni, i seidauk halo. Agora daudaun ami elabora, sei aprezenta ba Konsellu Ministru para atu haree ida-ne'e. Fundu ba joven ne'e, ida maka atu fasilita joven sira intelektuál nia hasai kursu hanesan indústria nian, kímiku nian, nia hasai ba buat ida ne'ebé mak espesífiku, ho ida-ne'e ita bele fó empréstimu. Ho funan ne'ebé ke ki'ikoan tebes, 1 to'o 2% kada anu. Hodi nune'e para joven sira tenke investe, joven sira tenke kria kampu de servisu. Tanba iha tipu rua, ida iha osan, maibé nia la'ós ema businessman, ema kiak ida mak iha osan. Ida seluk, nia la iha osan, mas ninia kakutak ne'e riku. Atu hakarak halo bisnis, halo ida-ne'e, mas osan la fasilita nia. Ida ne'ebé maka klase ida ne'ebé maka iha osan, mas nia nafatin kiak ne'e, ne'e emprezáriu ne'ebé ke manán, kontratór manán tiha, sosa fali kareta, sosa fali uma, bá to'o Bali, to'o Jakarta halo uma, i depois hotu tiha fa'an fila fali kiak nafatin. Ne'e katak, ida-ne'e maka empresta osan iha banku, osan boboot, bá halo fali uma andár, i hola fali kareta mewah sira, i depois sai devedór. Ida-ne'e maka kakutak ne'e loloos la'ós riku, hanesan ema ne'ebé ke manán SDSB. Nia kebetulan kiak ida, mas manán SDSB. Osan mai nia lemo-lemo, hemu tun, hemu sa'e ba kolega sira, i osan remata tan tiha fali an. Tanba ne'e maka ida be, ita hakarak fasilita fundu para joven sira bisnis. Ida mak ne'e. Ida seluk, joven sira bá eskola, kontinua bá estuda ba universidade, ho empréstimu de'it, kréditu ki'ik. Ne'ebé maka nia bele tenke bá eskola, tanba ita iha bolsa estudu mas limitadu, la'ós hotu-hotu hetan. Se iha hanesan ne'e ita tenke iha kréditu para wainhira nia servisu fali mak selu ho neineik, selu uitoan. Mas ema hotu-hotu iha oportunidade para bele Kapás bá to'o master, bá to'o PhD, ho kréditu ne'ebé la'o. Ida seluk fali, maka ita-nia joven sira ne'ebé ke bá servisu ba Irlanda, ba Inglaterra, ba Koreia, ba Austrália, ne'e bele foti kréditu iha ne'ebá. Ba ninia tiket, ho mós ba ninia fulan neen moris iha ne'ebá. Depois nia selu fali. Lae, ha'u bá liur, ha'u hasoru duni kolega sira. Dala ruma nia servisu seidauk, osan seidauk fila. Maibé tanba ne'e nia empresta hela funan 15%, 10%, nia bá iha ne'ebá, ema mai sisi ona ninia inan-aman. Dehan osan ne'e ne'ebé, osan ne'e ba ó-nia oan bá servisu ona, osan ne'e ne'ebé, tanba nia empresta. Ida-ne'e mak ita governu tenke fasilita. Ita labele lepas tangan iha ida-ne'e. Ne'e tenke governu fasilita. I kuandu joven ba 18 anos, ne'e la'ós joven ona. Ita 17 anos tan. 17 anos la'ós joven. Se nia la'ós joven, nia labele hela ona iha inan-aman nia uma. Tanba ne'e maka ita presiza projeta ba apartamentu ka uma, mas liuliu ita-nia illa ki'ik, ita tenke projeta ba apartamentu, labele uma. Hodi nune'e, nia kuandu bá ona universidade, nia iha ona be apartamentu i nia selu ho 20 dólar ou 30 dólar. Husi ne'ebé, husi osan ne'ebé kréditu, nia selu eskola, nia selu mós, tanba nia selu hanesan kos-kosan. Mas bainhira kuandu nia servisu ona, nia selu tomak, i nia iha ona uma. Ita-nian la'ós 35 anos mós sei iha nafatin ho inan-aman, hola feto ona mós nafatin ho inan-aman, bei-oan iha mós nafatin ho inan-aman, to'o inan-aman mate tiha mak foin ita hamriik mesak. Inan-aman sei moris ne'e, ita sei dependente ba inan-aman. Entaun, utilidade ema ida para atu sai hanesan mandiri ne'e la iha. Tanba ne'e maka ita presiza halo ida-ne'e. I Konstituisaun garante buat ne'e, Konstituisaun garante katak kada ema hotu-hotu iha direitu ba uma ho rai ida ne'ebé ho dignu. Mas ita seidauk implementa ida-ne'e. Entaun, se ita bele fasilita, fasilita ho dignu hanesan ne'e. Forma sira, sai parteira, sai enfermeiru, sai doutór, sai espesialista ba badaen, ba ida-ne'e, badaen, ba ne'e, i depois bá liur. Bá liur nia aprende, mai fali, ita fó fundu para nia komesa ona bisnis iha área ida-ne'e. Uluk ita haruka ba Koreia, loloos ne'e bá iha peskas. Para, i depois hotu tiha, sira mai, ita fó kedan ró peskas ona, para nia halo prátika. Hetan ne'ebé, hetan husi kréditu. Maibé, konsisténsia governasaun ne'e maka la iha. Governu ida sa'e, nia lakohi programa ida-ne'e, nia hakarak halo fali foun ida. Governu ida fali sa'e, nia hakarak troka ida-ne'e, nia hakarak halo foun sira. Ida ne'ebé maka expert, ne'ebé maka durante ne'e tau matan ba ida-ne'e, ne'e troka tiha, tanba nia la'ós partidu ita-nian, ne'e troka tiha, tau fali partidu ninian de'it. Buat ida ne'ebé ke dezafiu boot ba ita, maka politizasaun ba iha mákina Estadu. Politizasaun ba profisionál sira. I ne'e mai husi ne'ebé, mai husi odi-vinga ne'ebé ke sei tun mai ne'e. Ne'ebé, oh, nia odi, oh, ne'e lalika ida. Emprezáriu ida ne'ebé mak kaer ida-ne'e, nia seidauk selu hotu, governasaun ida foun mai. Uluk fó de'it ba ó, ne'ebé, agora ó mate. Lalika selu ida. Lalika selu, dada la selu, dada la selu, to'o nia stress, nia stroke ona. Foin mak selu, mas nia mate ona. Ne'ebé, ida-ne'e mak ita dehan katak nasaun ne'ebé ke la saudavel ne'e. Tanba polítika ne'ebé ke la saudavel. Tanba kakutak ne'ebé ke la saudavel. Kakutak diskriminasaun, kakutak odi malu, ne'e la saudavel iha demokrasia ida-ne'e. Ita hili demokrasia, ó bele partidu ketak, ita rua maun-alin, ita rua kolega, ó bele arte marsiais ketak, ita rua maun-alin, ita rua kolega, diskute, debate, bá hemu kafé hamutuk, maibé mai fali deputadu, ó bá tuur iha ne'ebá, ha'u tuur iha ne'e, ó opozisaun ba ha'u, ita diskute, hotu tiha kaer liman, bá ita bá hemu kafé lai. Hanesan ne'e. Se ita la halo hanesan ne'e, ita la iha mudansa ne'ebé, la'ós dehan joven nia paradigma foun ne'e mak ida-ne'ebé. La'ós dehan be ó joven tinan ki'ik, maka ó joven, se ó tinan ki'ik, mas partidu organiza ó, mobiliza ó, katuas kuda fali ninia venenu ne'e ba ó-nia kakutak, maka ó fotokopi katuas nian, i sei odi joven ida seluk. Ne'e maka agora daudaun ne'e, oh, ida-ne'ebá mau-hu, ida-ne'ebá mau-hu, ida-ne'ebá milísia, ida-ne'e máfia. I depois ó de'it mak di'ak. Ó ko'alia máfia ba ema hotu-hotu hanesan ó de'it mak hadomi rai ida-ne'e. Ó sukat ó-nia ne'e, ó mak hanesan luta liu ba rai ida-ne'e. Ne'ebé ó ne'e katak ema ne'e tanba jabatan ona, osan ona, ne'ebé sai pengkhianat ona. Ne'e maka dala ruma ó sukat ba ó-nia an. Ne'ebé, seidauk pergunta sira-ne'ebá ne'e? Seidauk. Oke. Ne'ebé, ida-ne'e mak ita tenke kria. Entaun, bele ba liur, bele ba rai-laran. Rai-laran tenke kria. Ita tenke kria be saláriu ne'e tenke sa'e. Dala ruma ema dehan, oh, uluk ita-boot promete saláriu boot, mas agora implementa. Ha'u-nia partidu la manán, ha'u labele implementa hotu. Mas foin daudaun katak kompromisu ho kompañia sira, bele ona para saláriu hasa'e ba 164 mil dólar. Ne'e iha ona. Mas presiza duni aprezenta husi SEFOPE, bá fali Konsellu Ministru para aprova lei ida-ne'e. Tanba emprezáriu sira la keberatan ona, tanba sira dehan, ami la selu ona ema ho 150 ka di bawah ida-ne'e, la iha, ami fó 200, ami fó 300, tanba sira hili fatuk ba da'in iha kraik ne'e karun. Ne'ebé komesa ida-ne'e. Entaun, ita presiza fasilita. Ita dehan katak labarik ki'ikoan ho merenda eskolár. Labarik ki'ikoan ho estante ita mós fó han. Maibé ita lack, ou ita ladún fó atensaun másimu didi'ak, iha ona atensaun, mas la másimu iha nivel juventude. Preparasaun juventude. Ne'e ita presiza haree duni. Para ita iha to'os, iha natar, iha rai-bokur, iha bee, maibé ne'e la transforma ba ekonomia. Tanba iha husi ita-nia matan, husi ita-nia úkulu ne'e. Ita bele dehan, iha de'it, iha Tailándia, iha rai barak. Ne'e ai-tahan maran ne'ebé ke monu mós, nia kakutak ne'e bisnis kedan. Halo nusá maka ai-tahan maran ne'e bele folin. Entaun, nia fa'an ba ema ne'ebé ke halo adubu. Nia fa'an ba ai-tahan maran ne'e ba halo ema adubu. Iha Ermera ema komesa uza ai-tahan maran para atu fali ulat ho buat sira-ne'e, ne'e la'o ona. Katak, atu ne'e ezemplu ida katak, depende ita-nia matan ne'e bele ba, buat ne'e ba osan ka lae. Ema halo sate, Xina mai halo sate ki'ikoan-ki'ikoan, ema hotu gosta han tanba midar gostu. Ita-nian la iha, sate ne'e boboot de'it, depois iha laran seidauk tasak tan. Ne'ebé ita fó ona. Ha'u dala ruma hudi ita foti iha naran katak ema sosa. Ne'ebé hudi ne'e seidauk tasak, ita foti ona. Naran katak osan agora hetan lalais. Maibé ema han hudi ne'e la di'ak. I depois nia dehan, hudi ne'e la di'ak ida. Ema fó prega ona la di'ak ba hudi ne'e. Ema fó prega ona ai-dila, ai-dila dala ruma ó haree tasak kapás ó han ba, afinál ku'u kleur ona, rai hela, ne'ebé tasak iha liur de'it, iha laran nia isin ladún midar ida, ladún. Entaun, buat sira-ne'e hotu maka, ne'e ita ami hotu ne'ebé ke polítika, líder hotu-hotu, ha'u la fó sala ema ida. Maibé, ita-nia prosesu ne'e ita tenke hadi'a duni. Ita tenke ho duni be onestu para ita hadi'a. Lae ema termarjinalizadu, tanba de'it ninia partidu la ukun. Nia partidu la bá ukun, partidu ki'ik ida, prontu. Nia intelektuál mas la vale tiha. Ita labele uza tanba nia ne'e saida. I depois, tanba kampu de servisu ne'e la iha, prontu, partidu hotu mós hobur de'it. Bainhira kuandu governu ida sa'e, nia bá hotu kedan. Governu ida sa'e fali, hasai hotu kedan, tama fali foun hotu kedan. Ne'ebé buat sira-ne'e faktus ne'ebé mak ita tenke hadi'a. Porke kuandu ó halo diagnoza ba ó-nia, agora daudaun ne'e ita ko'alia diagnoza. Se ita ko'alia diagnoza, ita tenke define katak moras ne'ebé ita iha ne'e mak saida. Moras ida maka diskriminasaun, politizasaun ba instituisaun hotu, i moras ida maka ita nunka atu demokrasia saudavel, demokrasia ho inimigu ne'e. Tuku meza, trata malu, ó hotu-hotu defende povu. I depois maka liafuan ida rua maka halo para diferente de'it, ho tuku meza para hatudu katak ó brani. Ó iha ne'ebá ne'e la'ós atu tuku malu, iha liur ne'e tuku malu barak. Mas tanba iha ne'ebá para atu reprezenta labele tuku malu nian. Ne'ebé sasán hotu ne'e tenke fila fali refleta. Ita-nia ukun-an ne'e ba saida. Ida labele haluha, sivilizasaun. Demokrátiku, ita dehan katak sosiedade ne'ebé ke demokrátiku, sosiedade ne'ebé ke sivilizadu, sosiedade ne'ebé ke dignifika malu. Ne'e mak ita-nia objetivu, porke ema halo torturasaun, ema oho, ema la respeitu, ne'e mak ita hakilar direitus umanus. Oke. Ita hakilar tiha direitus umanus, mas ita la kumpre ida-ne'e. Agora, ida fali, anu, rua ne'e kuaze hanesan, ne'ebé ida ikus ne'e. Jerasaun foun, ó bele ona ka lae? Bele, mas tenke konkista. Depende povu, ne'e nasaun demokrátiku. Ne'ebé la'ós dehan ne'e liurai be aman fraku ona dehan, oke, ó mak bá fali bá. Agora tempu ona, jerasaun foun, ne'ebé ó bá fali. La iha, konkista, bá, tetu ó-nia kapasidade, sukat ó-nia kapasidade, se ó-nia kapasidade iha mas la sobressai, mós povu labele dehan, ó la mampu karik, la, ó ko'alia mas depois la implementa, mós dehan, ó ne'e labele karik. Ne'ebé, iha nasaun demokrátiku ne'e konkista. Depende povu. Povu fiar, ita halo. Ó bele ko'alia programa hotu didi'ak. Ami sempre ko'alia ho manifestu eleitorál, hakerek ho detallu, karau hira mak ne'e, fahi hira mak ne'e, bibi hira mak ne'e, ema hira mak ne'e, eskola hira mak ne'e. Ó define halo didi'ak ho livru ida be, ó promose hanesan ne'e mós, ema la hili ida. Se ema la hili, ó labele implementa, labele, ó-nia uitoan tiha i depois ezije para implementa. Aat liután, ida ne'ebé ke la hili, ó maka maka'as loos dehan, tenke implementa, tenke implementa, ó rasik mós la hili, ó bá ko'alia fali implementa. Ne'ebé ne'e antidemokrátiku. Demokrasia ne'e la'ós halo fali klandestina. Ne'ebé ó kuandu minoria, ó minoria duni, la'ós halo fali tátika klandestina para ó minoria, mas ó sai tiha primeiru-ministru fali. Ó minoria, mas ó maka han barak liu fali tasu ne'e, la iha. Povu hili ne'ebé, ó tenke defende, ó kuandu koligasaun, mas ó tenke nafatin orientasaun maioria ne'ebé maka povu hili. Ne'e maka ó la antidemokrátiku. Kuandu maioria povu hili, tanba ó ne'e halo kompleta, ó ne'e maka determina, ó bá halo estratéjiku para ó dehan, lae, kadeira ida-ne'e ha'u foti, ó la fó ha'u, la tama ida, lae, ó monu ona, ne'e la'ós demokrátiku. Ne'e hanesan jogus. Demokrasia ó respeitu hun mak povu. Povu vota, ó tuir ida-ne'e. Ó bele ko'alia di'ak to'o ne'ebé, mas povu hili, maka ó bele tuir. Povu la hili, ó labele implementa. Ne'ebé ida ne'ebé buka para implementa ida-ne'e, implementa ne'ebá, la hili tan maka ó ezije. La iha, ne'e antidemokrátiku. Ó la hili tan. I depois maka ó ezije maka'as loos. Ó partidu seluk tan maka ó ezije fali, ha'u-nia programa ne'e tenke la'o, ó la hili. Nusá mak ida-ne'e la'o. Obrigadu barak, esplikasaun kapás loos, bele pasa lai mai dala ida ba ita-nia Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru. Se iha tempu 15 minutos hanesan ne'e, karik iha kolega balu sei husu pergunta ida, diretora programasaun RTTL, bele husu pergunta ida tan. Di'ak, obrigadu. Boa tarde ba Exelénsia no maluk sira hotu iha ne'e. Iha ne'e ha'u hakarak husu ba iha Exelénsia katak oinsá governu atu asegura katak projetu boot sira ne'ebé ke implementa iha Timor-Leste bele fó mós oportunidade ba juventude lokál, la'ós de'it ba estranjeiru sira. I ida tan, maka, bainhira ita ko'alia kona-ba partisipasaun juventude iha prosesu dezenvolvimentu, oinsá governu inklui lian juventude nian iha foti desizaun sira. Obrigadu. Iha ida tan, balu sei iha tan. Segundu, oin akresenta. Juventude hola parte desizaun. Pergunta rua ke importante. Projetu boot sira-ne'e karik joven bele partisipa? Ya, ha'u hanoin primeiru hakarak ka lakohi. Dezenvolvimentu ne'e tenke, povu tenke, joven tenke, povu i timoroan tenke partisipa másimu. Projetu ki'ik natoon sira tenke ba timoroan. I tenke tempu para ita dehan katak se projetu ne'e boot, mós tenke kolaborasaun ho timoroan. Ita la'ós, iha rai barak mak la'ós ne'e projetu ne'e fó de'it ema liur. Maibé timoroan tenke kapasita. Tenke hatene jere, hatene jestaun. Pakote referendum ne'e ita fahe de'it. Para atu iha saida, atu iha emprezáriu foun Timor nian. Hotu tiha pakote referendum, balu hola Hummer, balu hola andar, halo andar, balu halo fali. La'ós reforsa kompañia, mas reforsa fali nia an, hatudu katak nia iha osan. Ó seidauk bele sai emprezáriu kuandu ó ne'e sai kontratór de'it. Kuandu ó investimentu mak foin ó bos. Ó kuandu kontratór ne'e, ne'e governu mak sei ó-nia bos hela, tanba nia fó projetu ba ó. Ó labele orgullu ho kontratór ne'e. Kuandu sai ona ó-nia kontratu, osan iha, ó investe ona ba fábrika, ba indústria, ne'e ó halo osan ona. Ne'e mak ó foin iha títulu bos, patraun. Entaun, ida-ne'e ami iha Konsellu Ministru sempre ko'alia para halo envolvimentu joven. Tanba ne'e mak SEFOPE tenke formasaun ne'e útil, didi'ak, badaen di'ak, para ita kompete. Tanba dala ruma badaen Indonézia lalais liu, ita-nia badaen tarde. Entaun ida-ne'e tenke hadi'a beibeik, tenke fó timoroan. I ida seluk maka emprezáriu, tenke haforsa nia kompañia, ho jestaun, ho administrasaun ne'ebé ke di'ak. Kompañia nia osan la'ós ó-nia osan privadu. Ida ne'ebé mak osan barak, mas kakutak kiak ne'e mak ne'e osan ne'e tau iha rekening, kartaun iha bolsu laran. Osan tau 1.000, 2.000, kuandu selu ona osan tau 1.000, 2.000 iha bolsu laran, bá hemu kafé, fahe osan tun sa'e. Ne'e kiak. Tanba lakleur nia kiak ona. Osan hotu tiha ne'e ba dada, ho ka rekening, account, ne'e la'ós emprezáriu. Ne'e ema kiak ida maka kebetulan de'it iha osan barak. Agora, ema ne'ebé ke emprezáriu loloos ne'e, 50 dolar mós nia hasai, ne'e sistema, la'ós iha bolsu laran, bolsu ne'e mamuk. La'ós tuur ba ne'e langsung, ba kedan ho business class. Lae, ó economy class lai, ó seidauk sai bos, ó sei kontratór hela. Ne'ebé economy class lai, neineik mak sa'e. Ne'ebé, ida-ne'e mak ita timoroan la iha. Ita presiza reforsa. Iha fatin balu, iha ona. I tanba ne'e maka Kámara Komérsiu, ha'u louva tebes prezidente Kámara Komérsiu, tanba sira agora halo ida-ne'e, formasaun. Imi hatene ha'u-nia projetu, ha'u fó, ha'u deside dehan. Sé de'it mak saida, mas uma dignu tenke timoroan mak kaer. Iha primeiru. I depois osan, importante osan iha. Osan ba ne'e 800.000, tanba uma ne'e 900.000. Entaun 800.000 iha ona, balu 1 juta, balu 2 juta. Print out tiha, depois uma manán tiha, ba fali, osan ne'e halai hotu ona, la iha tiha ona. I depois uma halo, dehan osan ne'e la iha, osan ne'e la iha. I depois ó la halo, ó empata programa ba povu ne'e. Tanba la'ós governante mak bá halo, ó manán tiha ó tenke halo. I ó tenke halo on time. La'ós dehan, ó governante bele fó blacklist, dehan la'ós susar para atu fó blacklist. Ó fó blacklist, ó fó blacklist ba timoroan ida. Ne'ebé maka nia ne'e notabene ema rekoñese katak nia ne'e la'ós emprezáriu, nia ne'e, nia blacklist tiha ona, nia gagal iha ne'ebá. Ne'ebé blacklist ne'e todan, la'ós kamaan, tanba Timor ita koñese malu hela. Ó bá mosu fali ne'ebé dehan ne'e kaer ida-ne'e mak gagal ne'e. Ne'ebé ita esforsu, entaun tenke hadi'a an. Estrada tenke halo ho kualidade. Ho buat sira-ne'e tenke halo kualidade. Ita iha sistema ne'ebé maka ADN, buat hotu-hotu liuhusi Obras Públikas i depois ba ADN. ADN mak dehan folin ne'e hira-hira, ne'e mak sira saida, la'ós ministru sira mak tau folin. Ne'ebé, kuandu bá iha kraik ona, la la'o ona, prontu fó sala ba ministru, mas ministru fó ona manán ba ó, sistema mak tenke garantidu katak ó manán ho loos. La'ós fó. Ó manán tuir tender. Ó iha osan, ó iha standar, ó mak fó presu ki'ik, entaun ó manán. Ne'ebé partisipasaun ba saida ne'e, ne'e importante tebetebes. Agora, segundu perguntas ne'e? Prontu. Desizaun ita bele partisipa, mas depende ó joven husi parte ne'ebé. Joven se husi partidu maioria, ó-nia desizaun válidu. Importante mak ó-nia líder ne'e rona ó ka lae. Se ó-nia líder mós la rona ó, ó-nia partisipasaun mós menus hela. Ó sekedar votu de'it, ó sekedar apoiu de'it, ó sekedar implementa de'it, mas ó-nia kakutak ladún fó kontribui. Ó implementadór de'it. Mas se líder fó dalan, ida-ne'e. Maibé atu dehan katak, iha Timor ne'e ita pratika demokrasia kuaze ke kompletu. Ita iha demokrasia direta tanba hili. Ita iha demokrasia reprezentativu tanba hili tiha ne'e sai ona deputadu iha ne'ebá. Sai deputadu iha ne'ebá, para atu bele iha demokrasia partisipativu povu ne'e la'o, maka rejimentu fó dalan para nia tenke konsulta povu. Konsulta povu tiha para atu bele ko'alia povu nia nesesidade iha segunda ho tersa. La'ós segunda ho tersa mai fali ko'alia ida-idak nia nesesidade. Ou mai fali utiliza fórum ida, tempu ida ne'ebá ne'e, bá trata malu ida-ne'e, trata malu ida-ne'e, ida-ne'e namora ho sé, ida-ne'e ho sé, ó konta fali hotu, ida-ne'e hotu. Povu nia susar ó seidauk konta hotu, ó bá konta fali indivíduu ida-idak ninia be lala'ok ne'e. Entaun, fórum ne'e maka tenke di'ak, ne'e reprezentativu. Partisipativu. Tanba ne'e maka ó tenke konsulta. Ne'e rejimentu fó. Maibé mós iha demokrasia deliberativu. Demokrasia deliberativu ne'e hanesan NGO sira, sosiedade sivíl, Igreja Katólika, muçulmanu, kristaun. Sira la hili husi povu, maibé sira luku an, povu iha ne'ebá. Entaun, demokrasia deliberativu katak asuntu-asuntu sira ne'ebé ke importante, liga ba ema moris barak nian, tenke delibera. Tanba ne'e mak konsulta. Konsulta para ema fó hanoin, fó ideia. Ne'ebé ida-ne'e iha hotu. Entaun, partisipasaun ne'ebé, husi métodu ida-ne'e. Métodu ida-ne'e bele iha partisipa. Maibé, ne'e seidauk kompletu kuandu iha lideransa ne'ebé ke ladún demokrátiku. Rona hotu tiha, mas la halo, ida rona hotu tiha ne'e, halo fali buat seluk ida. Ne'e problema. Tanba ne'e maka rasiosinio ba demokrátiku ne'e importante. Rasiosinio ba demokrasia, rasiosinio nu'udar fundamentu ba prosesu demokrasia ne'e importante. Demokrasia ne'e la'ós institusionál de'it. Demokrasia institusionál, média iha ona, partidu iha ona, multipartidária, organizasaun barbarak, ita orgullu katak ita-nia demokrasia la'o tiha ona. Mas la iha. Demokrasia nia konteúdu, nia isin ne'e, maka ideia di'ak, hanoin di'ak ne'e bele transforma ba planu, ba programa ka lae. Se ida-ne'e la transforma, problema. Ita lakon tempu ho gosta malu, la gosta malu de'it, maka ita diskute, ita lakon tempu. Ita lakon tempu barak, ba gosta malu, la gosta malu de'it. Ba empata malu, ba hasa'e malu, ba hatún malu. Ne'e problema. Dezafiu seluk. Kuandu ita ukun, mós ita hanoin ona atu manán fali eleisaun. Ne'ebé kolega ruma halo programa di'ak dehan, oh, ó para lai. Lalika tau osan lai. Hein lai para fali ida-ne'e lai. Tanba lae, ó sei povu vota nia ona. Entaun ita problema. I depois kuandu iha liur, buat hotu-hotu governu halo ne'e, aat hotu kedan. Tanba nia dehan aat para nia manán fali eleisaun. Ne'e mós problema. Ne'ebé demokrasia ne'e la'ós dalan ida ne'ebé alkatraun. La'ós jadi tiha ona, hanesan supermi jadi tiha ona, ne'e la iha. Demokrasia dalan kle'uk, demokrasia dalan ne'ebé maka kuak barak. Maibé úniku uji tiha ona iha mundu katak dalan di'ak maka demokrasia ne'e ona. Mas ida dalan ida di'ak ba demokrasia ne'e kuak barak, kle'uk barak, tanba ne'e mak presiza jestór, presiza lideransa para atu bele halo demokrasia ne'e di'ak, kapás. Lae, demokrasia sai fatin para trata malu, odi malu, vinga malu. I ne'e antidemokrátiku, la'ós demokrasia ida. Se líder, joven ida foin moris, tanba de'it nia aprende filozofia, nia matenek ona, prontu, nia mai esplika ninia filozofia, ninia matenek ne'e, naruk-naruk, naruk-naruk, ikus-ikus mak ne'e, nia trata ida-ne'e, trata ida-ne'e bá, trata ida-ne'e, trata. Ha'u mai sai governu para ó atu trata? Se ha'u hakarak buka osan, sai emprezáriu. Mas mai governu para atu kontinua liberta povu. Tanba iha ukun ida-ne'e ne'e, mai ho konsisténsia ida be atu fó kontinuasaun ba liberta povu ne'e. La'ós oportunidade. La'ós ha'u tuur-tuur iha ne'ebé, derrepente ema ida bolu mai, primeiru-ministru haree dehan, oh, ha'u-nia maluk ka, bolu mai para sai primeiru-ministru, la iha. Ne'e luta ida, luta ida ne'ebé ke konsistente. Ho gaña rasik, konkista rasik ba povu katak, ami hakarak luta ne'e kontinua, vota ami. Ne'e maka la'o hanesan ne'e. Ne'ebé la'ós tuur-tuur iha ne'ebé, halimar kuru-kuru hela, derrepente mai dehan, oh, ó kuru-kuru, mas ó kolega barak. Entaun bá deputadu tiha bá. Ne'e para ema maluk kuru-kuru ne'e bá vota hotu ó. Ó sempre futu manu, ó sempre kolega barak, tanba futu manu ne'e ema barak halibur iha ne'ebá. Prontu, ó bá deputadu tiha. La'ós ida-ne'e ida. Ne'ebé problema ne'e tenke nafatin konsistente, todan, mas nafatin konsistente iha sivilizasaun. Vizaun ba sivilizasaun. Ita ukun an para atu respeitu malu, ita ukun an para atu iha ita identidade rasik, iha kultura rasik, iha respeitu malu, tau fila fali ita-nia tiun, ita-nia aman, ferik, ita-nia inan sira, sai inan ne'ebé respeitozu. Tanba sá mak ita-nia inan-aman, kuandu 60 anos ona, ita fó osan. Ne'e, ninia xave mak ne'e, tanba ita respeitu nia, nia hahoris ona oan, to'o fali 60 anos, nia erói ida, lutadór ida. Tanba konsege kontribui oan sira ne'ebé kontinua rai ne'e ba oin, nia to'o ona 60 anos ba leten. Ne'ebé, ninia xave, ninia kunci ne'e, ne'e, la'ós dehan, nia tinan 60 ona be, nia fraku ona be, ó tenke apoiu, la iha, nia tinan 60, mas nia bele osan barak, nia bele iha karau barak, ne'ebé ó la presiza ó-nia osan. Osan ida-ne'e simboliza, dignifika ba ninia durante 1 ano to'o fali be 60 anos ne'e, nia iha dignidade. Ne'ebé ida-ne'e ita dignifika. Oke. Esplikasaun kada vez tama muito klaru, kada vez ita haluha. Ne'e ka lae? Entaun, karik iha perguntas ida tan, karik. Husi média, oh, GMN TV. Entaun, GMN bele. Todan, GMN. Di'ak, obrigadu ba tempu. Primeiru, ha'u la haluha boa tarde ba Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, no mós ba ita hotu, boa tarde. Ohin Exelénsia ninia dadeer-saan mós temi kona-ba ASEAN ne'e. ASEAN ne'e oportunidade, fó mós oportunidade ba joven sira, jerasaun foun sira. Maibé daudaun ne'e jerasaun foun sira ladún tau prioridade liuliu ba kapasitasaun koñesimentu liuliu iha área akadémiku. Maibé juventude agora daudaun ne'e hili liu ba servisu iha rai-liur. Karik daudaun ne'e oportunidade ita membru ASEAN ona, maibé ita-nia joven sira ladún kapasita, maibé sira prefere liu servisu iha rai-liur. Karik oinsá governu ninia toma kestaun ba ida-ne'e. Ida liga mós ba ohin kapasitasaun kona-ba akadémiku liuliu iha eskola politékniku, no mós ita-nia eskola STB sira ne'ebé ke loke daudaun ne'e. Sira halai liu ba área produtivu nian. Maibé daudaun sira remata, maibé barak maka ladún kria sira-nia kampu de traballu rasik. Karik ida-ne'e oinsá parte governu nian atu haree mós, karik ita-nia kurríkulu maka ladún apara ho situasaun no kondisaun ita-nia rai-laran ne'e mak sira remata mós sira ladún kria kampu de traballu ba sira-nia an rasik. Oke, ida-ne'e de'it, obrigadu. Alin feto, sin. Sin. Oke, di'ak, bele temi naran, husi média ne'ebé? Di'ak, ha'u naran kompletu Ana Maria da Silva, husi média Mudansa. Ko'alia kona-ba partisipasaun joven iha konstrusaun Estadu. Oinsá governu bele promove setór privadu sira atu kria oportunidade ba joven sira, atu kria oportunidade ba joven sira, atu ne'ebé labele bá servisu beik iha ema nia rai, no mós labele sai atan ba ema. Obrigadu barak. Maka ne'e, sei hetan. Ne'e ikus ona mane. Oke. Oke, primeiru liafuan atan ne'e hahú husi ne'ebá mak mai fali oin ne'e. Ita lei proteje para ema labele sai atan. Ita-nia ema ne'ebé ke bá liur, mós ita fó mensajen kedan ba, liuliu ba embaixada sira, para atu ko'alia ho emprezáriu sira. Iha Koreia, kuandu ha'u to'o ne'ebá, ha'u hasoru duni asosiasaun emprezáriu ne'ebé mak ita-nia joven sira hela. Ami ohin mai servisu, mas ami-nia dignidade ne'e ami luta mak hetan. La'ós ema mak fó. Tanba ne'e ami bele fase bikan ne'e servisu ida. Mas la'ós lakon dignidade. Ami karik hamoos manu mós servisu ida. Mas la'ós hatún ami-nia dignidade. Ne'ebé ami hakarak imi konsidera katak ami-nia dignidade ne'e la hahoris mai husi inan-aman fó de'it. Ami fakar an 300 mil pessoas mai tiha maka ami iha dignidade. Ami ema respeitu nu'udar nasaun. Tanba ne'e maka ita bele servisu saida de'it, mas ita nunka sai atan ba ema. Nune'e mós iha Timor. Servisu bele dasa rai, mas la'ós atan ba ema ida. Servisu dasa rai, servisu funsionáriu level ki'ik karik, servisu sai guarda iha hein iha be office sira-ne'e karik, mas nia importante hanesan ho Prezidente Repúblika. Tanba se nia la iha mós, Dili la moos ida. Se la iha pasukan hijau para hamoos. Tanba ne'e mak mindset ita-nia tenke muda, katak ita la atan ba malu. Ita hotu dignidade hanesan. Maske to'os na'in ida, natar na'in ida, mas ita hanesan. Entaun, ida-ne'e ita sempre, ohin alin nia perguntas ne'e, ne'e refleta importante tebes. Tanba dala ruma hanoin katak ita-nia servisu ki'ik ne'e, i depois ema hatún. Ida-ne'e mak foin daudauk akontese mós iha Portugal. Dala ruma sira servisu ho extra ne'e, sira la selu. Sira-nia hanoin, sira-nia kakutak, sira hanoin katak uluk ita be moradór Açorial ne'e. La iha. Se ami la servisu ne'ebá mós, ó-nia ema ida la servisu tan servisu ida-ne'e, porque ó-nia ema lakohi ona servisu ne'e. Se ita bá Austrália, se ita bá Koolhaas, iha ne'ebá mós, tanba australianu sira la halo servisu ida-ne'e ona. Ne'e mak sira organiza Pasífiku sira, ou uluk ne'e sira estudante sira kuandu feriadu, bá halo servisu ne'e. Ne'ebé ita servisu ho dignu. La iha timoroan ida, iha ne'ebé de'it, foti oin para servisu. La'ós hakru'uk ba ema ida. Ó osan barak ó fó servisu ba ami, maibé osan ne'e, ó-nia osan ne'e só aumenta, só traballadores ida servisu tan. Para atu bele fó fali osan ba ó. Para ó-nia osan ne'e aumenta. Ne'ebé ita, ida-ne'e primeiru. Segundu, kapasitasaun ne'e importante. La'ós de'it kapasitasaun koñesimentu, mas karakter. Ema balu master tiha, matenek tiha, mas baruk-teen. Baruk-teen. Doutór ho be PhD, nunka halo peskiza ida. I depois nia PhD, gaban loos nia PhD. PhD ne'e halo peskiza. Beibeik, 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 para ó-nia pengetahuan aumenta. Ó-nia penemuan foun ne'e aumenta. Ó-nia research para ó bele publika jornál ilmiah, jornál siénsia iha internasionál barak, para ó hetan profesór. Lae, ó PhD to'o mate de'it. Tanba PhD ne'e falta eskada ida para profesór. Ó kuandu atu profesór, ó kuandu hakerek barak. I publika, rekoñese iha jornál ilmiah, jornál be siénsia iha internasionál. Ne'ebé se ó baruk-teen la hakerek, hotu tiha PhD, hotu ona. Master mós hanesan. Ne'ebé problema ida ne'ebé karakter ne'e importante para atu ida-ne'e atu iha. Tanba ne'e maka formasaun ita tenke la'o. Ita tenke rekoñese katak governasaun tuirmai to'o ohin loron seidauk másimu fó asisténsia ba joven. Ita iha bolsa estudu, mas fó balu de'it, iha rurál ne'ebé ke ema la koñese, matenek, la hetan bolsa estudu. Tanba ne'e mak kréditu importante. Asesu ba kréditu. I ne'e iha planu estratéjiku iha. Ne'e futuru, ida-ne'e tenke iha. Falta 1 minutu. Ela ohin pergunta sira-ne'ebá ne'e? Segundu, kona-ba politékniku. Kurríkulu ne'ebé ke ladún. Politékniku, ita presiza kria tan, kria tan. Agora, planu para atu harii tan politékniku ba turizmu, politékniku ba peskas, politékniku ba pekuária, maka iha Betano iha ne'ebá iha ona. Maibé ita presiza aumenta. Agora daudaun, iha Ermera, institutu ba kafé ne'e, ita mós prepara hela para nia profisionál liu ba kafé. Husi ramu agronomia nian, kuda nian, hakiak para sai boot, husi ramu protesaun nian, ba moras nian, hama ho penyakit, i depois husi ramu komersializasaun nian, agrobisnis, husi ramu prosesamentu, indústria, rai, armazenamentu, ne'e iha, i para atu bele atende ita-nia kafé tanba kafé maka mós ita-nia embaixada, ita-nia perwakilan. Kafé Timor iha liur. Uluk Indonézia sira-ne'e, ita-nia kafé nunka menonjol sai. Hanesan agora daudaun ita menonjol sai ona. Prontu, tempu atu hotu ona, ne'ebé ha'u dehan katak importante ita tenke debate, diskusaun, mas bele dehan katak ita presiza fó asisténsia maka'as liután ba no nivel joven para atu profisionál. Tanba ita iha natar ho to'os, ita iha rai-bokur, maibé presiza profisionaliza para bele servisu natoon, uitoan, maibé produsaun tenke sai. I produsaun tenke ba merkadu, tenke ba osan, porque só osan de'it maka bele, i depois bele hamenus kiak daudaun ona. Ne'ebé dala ida tan, ha'u hanoin maluk joven sira, iha ne'ebé de'it, liuliu joven uluk ami-nia tempu rezisténsia ne'e la'ós maluk joven ida agora. Agora ne'e imi ha'u-nia oan ou ha'u-nia alin. Ne'ebé imi esforsu ba, haka'as an, ita hotu hamutuk para atu bele oinsá para kapasita imi, para imi útil liu ba Estadu ida-ne'e. Maske imi ba liur, mas imi mós nafatin útil ba Estadu tanba imi hatama osan, to'o tempu ida, tenke ita fasilita, bainhira sira mai, iha kréditu para sira bele fila liman. Labele mai nanggur fila fali. Ida-ne'e importante tebes para ita saida. I ha'u hanoin katak, la'ós de'it governasaun ida-ne'e, governasaun mai, tanba ne'e planu estratéjiku. Ne'ebé, karik to'o governasaun ida-ne'e la iha dalan para harii, mas ita atu harii Banku Dezenvolvimentu, ne'e mós fó dalan ona, mas presiza interpreta fundu espesiál. Maka fundu ba joven, la'ós para grátis para atu fó de'it apoiu joven. Halo empréstimu iha ne'ebá. I para halo jestaun, para nia bele fó fila fali. Hanoin, maka ne'e de'it, apresia ba média hotu-hotu, ba jornalista hotu-hotu, imi mak bele transmite informasaun ba inan-aman sira hotu, apresia tanba imi fó tempu para ita bele halo diskusaun ida, fó informasaun ida ohin loron. Obrigadu. Obrigadu barak. Obrigadu barak, ida-ne'e maka rohan husi programa Media Press ba edisaun ohin. Ami sei la halo konkluzaun ida, maibé ami hakarak agradese de'it ba Vise-Primeiru-Ministru, ne'ebé ke hola nia tempu, bele mai partisipa iha programa Media Press ida-ne'e, hodi tatoli saida maka papél prinsipál juventude Timor-Leste, hodi partisipa iha prosesu konstrusaun. Ami agradese mós ba Exelentísimu Prezidente Autoridade Munisipál Ermera, ne'ebé ke kolabora hamutuk ho SECOMS, hodi bele realiza programa ida-ne'e, fatin ida-ne'e, fatin ida interesante loloos, kapás loloos. I ami obrigadu barak, agradese ba Exelénsia. Agradese mós ba média sira hotu, ne'ebé ke ohin mai hola parte ne'e, kuaze média 17. Ita-boot sira-nia papél ne'e importante tan tebetebes, hodi tatoli lian husi ita-nia povu, lian husi ita-nia governu, hodi nune'e sira bele komprende saida maka akontese iha ita-nia país ne'e. Ami agradese mós ba Diretór Jerál SECOMS nian, ho ekipa tékniku SECOMS nian, RTTL, Tatoli, ho média plataforma sira seluk, ne'ebé ke ohin hamutuk iha ne'e hodi konkretiza programa Mite Press. Ikusliu, ho naran ekipa ne'ebé ke servisu iha programa Mite Press, ha'u hato'o obrigadu barak i até próxima. Programa Mite Press ba edisaun ohin nian, ho nia tópiku maka partisipasaun juventude Timor-Leste iha prosesu konstrusaun nasaun nian, ne'ebé ho oradór maka Vise-Primeiru-Ministru ba Asuntu Sosiál, Mariano Assanami Sabino, iha salaun Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera nian. Programa Mite Press ba edisaun tuirmai sei hala'o iha fulan oin, ho nia fontes no mós ho asuntu ne'ebé diferente. Lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Mite Press ba edisaun ohin nian, husi Ermera, hato'o reportajen.